Ja, massakkut Karina apersussamaarpara apeqqutinik assigiinngitsunik qanoq oqassuunga soorlu immaqa inuttaanut kinaassusaanullu takutitsilaarsinnaasut, suut nuannarinerai taavalu immaqa suut illarnarinerai tamakku immaqa tikissinnaavat. Journalistikkimut atuarnikuunermini atorluarlugu. Yay! Sukiina. Ima internetsimi apeqqutit ilai tassami soorlu nalinginnaasumik arnaatigisanut apeqqutigineqarsinnaasut imaluunniit arnamik ilinniagaqarniaraanni apeqqutigineqarsinnaasut taakku malillugit ingerlaterujussuarput. Taava meeraqarpunga uani, taanna takusinnaavarsi Luna, tassa taanna apeqqutaalluinnarpoq imaassinnaavoq uani immiussinerput kipiteriasaarput teknikkikkut ajutoorutta. Ikumaarparput, ja. Aallartinniarta ilaa. Yes. Aana. Tassa siulleq. Suna misilinnikuuiuk kisianni misileqqinngisaannarniarlugu? Men suna misilinnikuuiuk taava misileqqikkusunngisaannarlugulu? Asiki, soorlu misileqqikkusunngiviit taava, taamani. Ja, soorlu ataasiarlugu misilippat taava misileqqinnianngilaq. Ataasiarnikuugaluarlunga kisianni silaarittarnikuuvunga feesteraangama. Taava nuanninngilaq. Misigeqqikkusunngivippara taanna. Taava aamma illit misiginiaqinasi, nuanninngilaq. Taava sunami soorlu arlaat ileqqut eqqumiikajaartutut taasinnaaviuk? Nuannaarujukkaangama pitsitaarlunga qitittarpunga. Ja. Taava kina kammaginersaaviuk? Kammaginersaavara ataasiinnaannginnami marluupput taava Heidi Nadinali. Taakku, ja, marluupput. Aa, uangami. Illarparivagit, meerarpagivagit. Ja, ja, ja. Taavami soorlu siornatigut arlaat pinikoq allanngortissinnaassagaluarukku allanngortissagaluarpiuk? Naa. Allanngortitaqaraluarama nalunnginnakku allamut sangisimassagaluartunga. Tassami maani ingerlaffipput maani, tassami maaniippunga misiginikuusakka peqqutigalugit. Taanna uanga upperaara. Sunami ersiginerpaaviuk taava? Alertuut. Tassani ersiginerpaasarpara maanna ingammik meeraqalerluni soorlu arlaannik susoqarnissaa takorlooruminaatsoq. Sillimanerulernikuugama taava. Ja. Immaqa angajoqqaat tamarmik nalunngilaat taanna. Ja, asasaqartoq tamarmik nalunngilaat. Inuit tamarmik nalunngilaat. Ja. Taavami soorlu nunarsuarmi arlaanni najugaqarsinnaagaluaruk sumi najugaqassagaluarpit? Nunakiattit. Nunakiattit. Immaqa aalajangersimagigakkit kisianni nunarsuaq angalaarusuttorujuunngikkaluarpara taava angalareertinnagit oqarsinnaanngilanga sumiikkusunnerunerlunga. Taava kisianni ukua ilaappata marluk. Aa, okay. Oqaloqattaarpoq. Ima massakkut taava ukumi soorlu oorit imaluunniit ooriuteqarujussuarlutit imaluunniit asaneqarlutit. Soorlu utoqqassagaluarpiuk? Tamaat. Would you rather, so. Asanninneq. Soorlu maani misigisara paninni asaneqarsuarpunga, aappanni asaneqarsuarpunga. Ilaqutanni, ja, maani pilluarnerpaaffinniippunga. Asanninnermik ulikkaartumik. Luna meeraqarpoq massakkut taava kisianni meeraanerniimmi suna eqqaamasarneq nuannernerpaajuvoq? Ikaaqqaat. Kisianni oqaatigisinnaasara immaqa soorlu immaqa juulleriartuleriarmat maani. Juulleriartulernera nuannarisartorujuuara. Soorlu maani pisatsereerpunga ingerlaannaq. Juulli nuannarisorujuugakku soorlu. Ja. Aana ilaannaat. Ja. Kaajallatinnissaat. Ja. Juulli nuannarisorujuuara. Ja. Juulleriartornera taanna taamani. Juulleriartornera. Ullut immaqa nuannersut pingaartut. Ja, soorlu. Malingalugu ataatsimoorfigisoq soorlu. Imaanngilaq ataatsimoorneq ajortugut peroriartornani juullileriartunngikkaanni kisianni soorlu. Juullerpaluttuut nuannarisorujuunngikkaanni. Malunnaq. Taavami killormut saatilaarutsigu inuunermi kanngunarnerpaamik arlaannik pisoqarnikuua? Calming. Assit imannak eqqarsaatigeqqaarsinnaanngilara aamma immaqa kannginartutut imannak isiginiarnagit qanoq imaaliinnarpagittarama aajuna pereerpoq. Piffissami tassani kanngisuttaqaanga kisianni qanoq uanga definerinngilaannga tamakkua taamani. Taavami nuannersunik nooqilaarutta. Taava soorlu dream date. Soorlu taanna daternissaa arlaannik neriartaqatigiilluni, annisoqatigiilluni arlaannik. Sinnattut taanna qanoq ittuua? Matakorluk. Pisiniarfeqarfitsuarmi Erninnguup pinnersaatinik pisinniikkaanni uanga toqqartuillu. Taava Erninnguup akuleraa. Oh my God. Yay! Imatut atisat. Yay! Soorunami aamma taanna neriartorpoq. Mamarisanik. Kingulliutigalugu. Pisiniaruit aamma perlilikuullutit hangry-nngoruit. Taava ataatsip pisiniaatigalugu nerilluta tamaasa. Taavami illit soorlu kinaassuserni isikkornilu soorlu arlaat suna allanngortikkusussinnaagaluarpiuk? Naamik. Uanga timera ajorinnginnakkit qanoq imannak qanoq perilaarutiginngilara timera imatut arlaannik imaattunngilara kisianni timera nammineq uanga nuannarivara aamma immaqa angajoqqaakka perorsarnikuummannga soorlu kinaassuseq, ja, illit kinaassuserivat ataqqiuk. Soorunami isumaqataasarnikuunngillat kakiarneq piasunngilaq kisianni soorlu, ja, taama perorsagaavugut timera nuannarissallugu. Tassami. Soorlu imannak, ja, qanoq nuannersoq. Imminut akuereqqaneq. Taamani angajoqqaat aamma eqqaallatsiariarakkit imaluunniit soorlu tamakku sunniuteqarsinnaasut. Taava Kiap inuunerni sinnernerpaaginikuuaat? Anaanama taattu. Qatanngutimmat. Taakkua, ja. Kinaassutsini taakkua sunniiserujuupput. Ja. Taava soorunami aamma inuit allat naapitakka ingerlanerani. Inuit naapitakka taama oqaatiginerani. Taavami meeraallutit arlaannik soorlu iliuuserisarnikuuvutit arlaannik susarnikuuvutit suli taamaaliorsinnaagaluarussi susassagaluarpit? Aamma frihedeqarneq taanna soorlu taanna qanma akisussaaffeqannginneq taanna maqaasisartorujuuara ilaanni. Soorlu. Ja, akisussaaffeqannginneq taanna. Okay, taamani daterneq aamma uterfigeqqikkutsigu. Daterneq ajornerpaaq sunaava? Uanga daternikuunnginnama aatsaat Erninnguaq naapikka. Tassami. Taava ajornerpaaq taanna suna? Assut immaqa nalillunga sututsanerlunga. Aalajangernaveerluni sututsanerluni. Ja. Imaluunniit arlaannik neriartorfigerusutaq ulikkaaqqasoq. Taanna aamma ajornerpaaq. Tamatta nuannarinngilarput. Ingammik perlersaraarluni. Aa, suna tamarmi inoqarpoq. Imaluunniit illigisaqaruttorluni tassaneqqinnaaq taava soqanngitsoq. Imannak datinneq soorlu Erninnguaq imannak toqqaannartumik negativimik oqaasissaqanngilaq. Taama allaat immaqa neriniartarfiit pillugit. Qanoq tusaagama sinaasi. Nå, taava, ja, taanna eqqaallatsiaratsigu taava illit karriere soorlu suliffiusinnaasoq arlaat suna suliffigerusussagaluarpiuk? Assut mikillugu sinnattortavaannarama qaffasissumik ilinniagaqassallunga. Tassami sinnattoriuaannarlugu. Maani Ilimmarfimmi atuarpunga. Aamma paasileraluarpunga maanna. Samfundsvidenskabi. Taava soorlu qanoq pissanganartumik sulerusuttuaannarnikuuvunga nalinanga allannguisinnaallunga. Sunniuteqaqataallunga. Taava tamanna anguniarusuppakka suliffeqarfinni. Ni taava taama inuiaqatigiinni. Politikerinngikkaluarlunga. Maqaliaasi. Karinama qineqqusaalerpoq. Okay. Qaqugu qineqqusaarniarpit? Nå, taakku eqqartornianngilagut. Taava ilaquttatit qanoq ippigit? Ilaana. Ja. Ilaanarput. Imminut takoreerpakka apeqqutigisariaqarunanngikkaluarpara imaluunniit. Tutseqakilaartorujuuvugut nunatsinni. Taama toqunnginnerni suna misigerusuppiuk? Eqqaareerngara nunarsuaq angalallugu. Yay. Immaqa kiallugu taanna sinnattorivaa. Taava ilinnut aamma qaninnerulaarluta immanngooq imaalilaarluta. Aperilaarusuppunga unnussua naallugu, unnussua naavivillugu issiallutit asuli susaqarnak telefoni sianernissaa utaqqinikuuiuk? Ja. Tassami, ja. Erninnguaq misiginikuuara sammileqqammeratta. Tutsaqarnissaa utaqqillugu. Ingammik immaqa allaffigeqqaarakku tassani. Allaffigeqqaarpiarakku Erninnguaq allappunga, taava akineqanngivippunga, taava 5 timer qaangiummata aatsaat akivoq. Taava eqqarsarlunga uanga nakerinngikkaanga, sunaaffa filmeriarsimasoq kammalaatinik. 5 timer. Naa, 5 timer kina uanga internetsimut attaveqannginnama taava tusassara sipaartorujuusarlugu. Tusasseqanngilatit taama. Nå, taava sooq. Assut. Arlaannik susaqarpit? Kisianni taatsamut qanoq atuinera taanna sissuertorujuusarpara. Taava takikilaarpallaannginnami taamani. Aatsaat allaqatigiittalerakkit takikilaarpaa. Instagramikkut aatsaat Snapchatikkut aallartippakka Karina naapikkakka. Aallartippakka. Ingerlatilerpatit. Ingerlatilerpakka. Aa. Ukiakkut aatsaat. Nå, taamani taannaannguaq eqqartukkat Erninnguaq. Aam. Uummaterni specialimi inissaqartuaannavippa? Suu, suu. Suu. Assut eqqarsaatigilaarpara. Suu, suu. Imaattormi. Illit isumaqarpit arlaat pisoq tunngaveqarluni pisartoq? Ja, taanna. Men siunertaqarluni soorlu. Ja, soorlu. Inuit ingerlaffiat tamarmik soorlu. Uanga ingerlavunga, taava tassani ingerlatseq. Taava kisianni uanga imannak saninnga ingerlasimagaluaruma allaat soorlu. Taakku upperisorujuuakka soorlu. Ilitsikka tamarmik. Qanoq taasarpaa. Ja, taama ingerlasoq. Ilami soorlu immaqa aqqusiniinnarunik malillugu pisuppugut taava bussiinortarpugut. Taava qaninnikkoorsimagaluarutta bussiangunerisimassagaluarpugut. Ja, soorlu. Soorlu tunngaveqarpoq suna tamarmi. Taava bussi taakku immaqa pisiniarfimmi inortuitinngitsoorsimasinnaagaluarpaat imaluunniit atuariartorluta. Taama karma upperisorujuusarpara ingammik takoreerlugu ili eqqiitsinnaasoq soorlu inuit tujormisinnikuugaannga soorlu imaluunniit ingerlanerani arlaannik sunikuusoq uterteerfigitittarput taakku. Yes, uppernarsereerpara marluk pingasoriarlunga immaqa taanna. Ja. Ingammik ukiut marluk uku kingulliit Taakkua tigussaavallaanngitsut eqqarsaatigissagaanni kisianni eqqarsaatigeriaratsigit tamanna oqarnerani, niaqqut qaratsat tassami ilaa. Imaluunniit uummatit sorleq malikkusunnerussagaluarpiuk? Uummatit. Soo. Soorlu. Kisianni soorlu instinkt immaqa taanna. Uanga instinkt ilaa. Taanna kialluunniit pigivaa. Soorlu misigisimagaangama eqqortumik pitinnanga. Taanna aamma uppernarsinikuuara tassami ukiorpaaluit qanoq. Soorunami qanoq uppernarsinikuuara aatsaat ukiorpaaluit pingasut qaangiupput. Soorlu misigisimagama ajortumik soorlu pitillunga. Taava ja ajortumik taava eqqortumik pititsinngilaa taava. Taava, ja, instinkt. Taava kisianni soorunami soorlu tamaasa tusaaniartorujuuakka uummatigali qarasaraat. Tamarmik immikkut situation apeqqutaallugu. Ja. Tassa taakku apeqqutit tassungaangallartut killipput. Yay! Nå, Karina, immannguaq ilikkalaarparsi kinaanersoq. Tassami soorunalimi apeqqutissaqarussi imaluunniit arlaannik allakkusukkussi soorunalimi allassinnaakkuttoorpusi. Una Karinap soorunami kanalerivaa taava ikiullattaaginnarpara taavalu qanoq saqqummernissarput sungiusarparput. Saqqummersarput qanoq assut. Qanoq oqartarnerput. Immaqa soorlu imaannerigama una kanaler soorlu uanga kinaassutera annikkusunnerigakku soorlu matoqqalaartorujuuvunga inuttanut aqqusinermut naapikkaanni imannak ilassisinnaavunga kisianni oqaloqateqarnissaq taanna eqarnarilaartarakku. Soorlu. Kisianni iluaqutigersuarpara una aqqutigalugu. Soorlu. Toqqaannartumik isigilaarlunga face to face-inngilaq. Ila. Taava imminut. Soorlu. Immaqa ammarnerinissara taanna siunertarivaa. So yes. Qiasuulerpugut. Ja, qujavugut, aamma qujavoq. Yay, mikrofoneriuppununa, høretelefoni. Ja. Aigina. Tulliani takuss. Ja. Bye. Bye.